Père céleste, nous nous présentons devant ta présence en cette heure sainte et consacrée, en nous rappelant les paroles de Lamentation 2, 19. Réveille-toi, parlant dans la nuit, en commençant les vigiles. Donne comme l'eau ton cœur devant la présence du Seigneur. En cette heure tierce, à 3 heures du matin, nous reconnaissons que nous entrons dans un moment divinement ordonné, un temps où le voile entre le terrestre et le céleste devient plus fin, nous permettant d'expérimenter ta présence avec plus d'intensité et de clarté. C'est le moment où le sommeil commence à reculer devant l'avance imminente de la lumière, symbolisant le pouvoir de ta victoire sur toute obscurité. C'est l'heure que les Écritures désignent comme la vigile du matin, quand les prières du temple préparaient le service quotidien et où bon nombre de tes serviteurs, au fil de l'histoire, ont trouvé une communion spéciale avec toi. Comme David, qui a déclaré « J'anticipe l'aube pour méditer sur ta parole. Nous nous réveillons avec anticipation pour chercher ton visage. » Dans ce moment saint, nous entrons avec révérence et attention dans ta présence, nous souvenant comment Jésus lui-même s'isolait dans les vigiles de la nuit pour communiquer avec le Père. Ta parole nous enseigne que durant la vigile du matin, tu as visité ton peuple en Égypte en lui apportant la libération, tu as séparé la mer Rouge en manifestant ta puissance, et tu as ressuscité ton Fils pour proclamer la victoire sur la mort. C'est pourquoi nous nous présentons avec un cœur disposé, sachant que ces heures sont témoins de tes plus grandes manifestations. Esprit Saint, nous t'invitons à guider ce temps de prière, à ouvrir nos yeux spirituels et à préparer nos cœurs à recevoir tout ce que tu as destiné. Comme les disciples dans la chambre haute ont attendu ta manifestation, nous sommes prêts à expérimenter ta présence transformante. Ce n'est pas une heure ordinaire, mais un moment divinement désigné, où le ciel et la terre se rejoignent d'une manière spéciale, où les anges montent et descendent comme sur l'échelle de Jacob, et où ta gloire se manifeste avec une intensité particulière. Pendant que le monde dort, nous nous éveillons avec un dessein divin, suivant l'exemple de notre Seigneur Jésus-Christ qui, souvent, s'éloignait dans les vigiles de la nuit pour intercéder. Comme Moïse est monté sur la montagne pour recevoir les tables de la loi, comme Daniel s'agenouillait 3 fois par jour en tournant son visage vers Jérusalem, nous sanctifions cette heure comme un moment sacré de rencontre avec toi. Nous reconnaissons que dans cette vigile, les prières s'élèvent comme l'encens devant ta présence, et le rayonnement de ta gloire descend pour rafraîchir et renouveler nos vies. Nous proclamons que ce n'est pas une routine religieuse, mais une rencontre surnaturelle avec le Dieu vivant, comme Anne qui servait nuit et jour par le jeûne et la prière dans le temple. Nous choisissons de persévérer dans la recherche de ton visage. Nous croyons que, tout comme les prières de Corneille sont montées comme un mémorial devant toi, nos prières dans cette vigile s'élèvent aussi comme un souvenir perpétuel devant ton trône. Esprit Saint, oins-nous d'huile fraîche, ravive le feu de notre passion pour ta présence, et prépare-nous à recevoir les effusions de puissance et de gloire que tu réserves pour cette heure spéciale. Roi des rois et Seigneur des seigneurs, en cette heure sainte, nous nous tenons devant ton trône majestueux avec des cœurs débordants d'adoration. Ton nom est exalté au-dessus de tout nom et ta gloire remplit les cieux et la terre. Tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin, l'auteur et le consommateur de notre foi. Avant que le temps n'existe, tu étais. Ton pouvoir soutient toute la création en harmonie parfaite. Comme les séraphins qui se couvrent le visage devant ta sainteté, nous nous approchons avec révérence en proclamant « Saint, Saint, Saint est le Seigneur des armées. Toute la terre est remplie de sa gloire. » Père céleste, nous contemplons avec émerveillement ton pouvoir infini. Celui qui a séparé les eaux au commencement, établit les fondations de la terre, placé les étoiles dans le firmament et les appelle chacune par leur nom. Le pouvoir qui a ressuscité Jésus d'entre les morts, qui soutient l'univers par la puissance de ta parole et qui connaît le nombre exact de cheveux sur notre tête. Dans ta présence, nous reconnaissons qu'il n'y a pas d'impossible, car ta main droite est pleine de puissance et de justice. Comme Job, nous déclarons « Je sais que tu peux tout et qu'aucun de tes desseins ne peut être arrêté. » Les cieux racontent ta gloire, et le firmament annonce l'œuvre de tes mains. Comme David qui a dansé de tout son être devant l'arche, nous permettons à notre esprit de se réjouir pleinement dans ta présence. Nous reconnaissons ton seigneurie sur tous les aspects de nos vies, sur chaque battement de notre cœur, sur chaque souffle que nous respirons. Ta miséricorde nous soutient, ta grâce nous élève, et ton amour inconditionnel nous entoure comme une écharpe. Comme Moïse qui a contemplé ta gloire sur la montagne, nous désirons voir davantage ta magnificence. Avec des cœurs remplis de gratitude, nous nous souvenons de chaque bénédiction que tu as versée sur nos vies.
Nous te remercions pour le don précieux de la vie, pour l'air que nous respirons, pour la provision quotidienne jamais absente de notre table. Comme les 10 lépreux guéris, nous revenons vers toi pour glorifier ton nom, reconnaissant pour la santé que tu nous accordes, pour la capacité de marcher, pour le privilège de te servir. Merci pour le salut que tu nous as donné en Jésus-Christ, pour ton amour inépuisable qui nous poursuit chaque jour, pour ta fidélité renouvelée chaque matin, comme la rosée sur l'herbe. Au milieu des épreuves et des vallées, ta présence a été notre consolation inconcevable, ta parole notre guide infaillible, et ton esprit notre aide fidèle. Comme Paul et Silas qui ont chanté dans la prison, nous choisissons aussi de t'adorer en toutes circonstances. Ta grâce a été suffisante dans nos faiblesses. Ta paix a gardé nos cœurs dans la tempête, et ton amour nous a soutenus lorsque tout semblait s'écrouler. Nous reconnaissons que chaque victoire reçue l'a été grâce à ta puissance, chaque bataille remportée grâce à ta force, chaque bénédiction reçue grâce à ta générosité. Comme Anne qui composa un chant de louange en réponse à la fidélité de Dieu, nos lèvres proclament tes merveilles. Il n'y a point de Dieu comme toi, Seigneur, et nul rocher comme notre Dieu. Ta grandeur est inévitable, ton salut infini, ton amour incompréhensible. Que chaque battement de notre cœur soit un hymne d'adoration à ton nom, et chaque respiration une expression de gratitude pour ta bonté inépuisable. Seigneur, en cette heure solennelle, nous nous approchons de ton trône de grâce avec des cœurs contrits et humbles, en nous souvenant des paroles du psalmiste David. Contre toi seul j'ai péché, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. Dans la lumière de ta sainteté, tout masque tombe, toute justification humaine s'effondre, et nous nous retrouvons nus devant ta présence parfaite, comme le publicain qui n'osait lever les yeux vers le ciel. Nous nous présentons ainsi, battant notre poitrine, et te demandons ta miséricorde. Examine notre cœur, ô Dieu, comme l'orfèvre purifie l'argent, et montre-nous tout chemin de perversité qui s'y cache. Dans ta lumière, nous voyons la lumière. Face à ta sainteté, nous devenons douloureusement conscients de nos fautes et de nos faiblesses. Comme Pierre, qui voyant ta gloire s'écria, « Éloigne-toi de moi, car je suis un homme pécheur. » Nous reconnaissons notre indignité devant ta pureté parfaite. Cependant, comme l'enfant prodigue, nous courons vers toi, sachant que dans tes bras se trouve le pardon et la restauration. Dans un profond repentir, nous déposons nos péchés devant ta présence. Les pensées impures cachées dans l'obscurité de notre esprit, les paroles tranchantes échappées de nos lèvres, les actes qui ont souillé ton nom et blessé autrui. Nous reconnaissons nos omissions, les occasions où nous avons négligé de faire le bien, où nous avons détourné les yeux des besoins d'autrui, les instants où nous avons gardé le silence quand il fallait proclamer ta vérité. Comme Daniel qui intercéda pour son peuple en confessant ses péchés collectifs, nous reconnaissons notre prière tiède, notre manque d'amour qui a refroidi notre zèle pour toi, notre incrédulité qui a freiné ton œuvre dans nos vies, et nos doutes qui ont obscurci notre vision de ta fidélité. Comme Job, qui s'humilia dans la poussière en contemplant ta gloire, nous nous prosternons devant ta majesté. Nous te demandons de nous purifier par le sang rédempteur de Christ, qui coule du calvaire comme un fleuve de grâce et de miséricorde. Comme le lépreux qui cria, « Si tu le veux, tu peux me rendre pur », nous nous approchons confiants en ton pouvoir de transformation. Ta parole promet que si nous confessons nos péchés, tu es fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. En cette promesse, nous trouvons un repos assuré. Comme tu nous as pardonné, pleinement et éternellement, aide-nous à étendre ce pardon à ceux qui nous ont offensés. Comme Joseph pardonna à ses frères, comme Étienne à ses bourreaux. Nous choisissons de libérer toute rancune, tout ressentiment, tout manque de pardon qui a élevé des murailles dans nos relations. Au nom de Jésus, nous brisons et détruisons toute racine d'amertume, tout souvenir douloureux conservé comme un trésor obscur. Nous libérons et bénissons ceux qui nous ont blessés, nous rappelant tes paroles sur la croix. Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Nous reconnaissons que le pardon est la clé qui ouvre les portes de ta bénédiction, le canal par lequel ta grâce s'écoule sans obstacle, le chemin vers la liberté véritable que l'on trouve uniquement en toi. Père de miséricorde et Dieu de toute consolation, nous nous approchons de ton trône céleste en cette heure sainte, reconnaissant que tes compassions se renouvellent chaque matin et que ta fidélité est grande et immuable. Comme le publicain qui n'osait lever les yeux au ciel, nous crions du fond de notre être, « Dieu, sois apaisé envers nous, pauvres pécheurs. » Ta parole nous assure que là où le péché abonde, la grâce surabonde. Et en cette promesse, nous trouvons refuge,
recherchant ton visage avec ardeur. Dans ta miséricorde infinie, tu as promis que même si nos péchés sont rouges comme le cramoisi, ils deviendront blancs comme la neige. Cette promesse nous soutient et nous pousse à nous approcher avec confiance du trône de la grâce. Comme Manassé qui trouva ta miséricorde après de graves transgressions, comme David qui expérimenta ton pardon après sa chute, nous nous attachons à ta compassion inaltérable. Nous te remercions car ta miséricorde triomphe du jugement et car en Jésus-Christ tu as promis un chemin de réconciliation et de restauration. Comme le roi David, nous reconnaissons que ta miséricorde nous a soutenus jusqu'à aujourd'hui, nous empêchant de tomber, nous relevant dans nos égarements. Ta grâce nous a préservés de dangers visibles et invisibles. Ton amour nous a enveloppés lorsque tout semblait perdu, ta compassion nous a recueillis dans nos heures les plus sombres. Grande est ta fidélité, Seigneur, et inépuisable tes compassions. Comme le Père qui courut vers l'enfant prodigue, ta miséricorde vient à notre rencontre avant même que nous puissions exprimer notre détresse. Nous te louons car ta miséricorde s'étend de génération en génération sur ceux qui te craignent. Elle atteint non seulement nous, mais aussi nos enfants et les enfants de nos enfants, établissant un héritage de grâce pour 1000 générations. Ce matin, nous nous souvenons avec une profonde gratitude de chaque instant où ta miséricorde nous a enveloppés, de chaque circonstance où ta grâce nous a relevés sans que nous la méritions, de chaque saison où ton amour nous a restaurés alors que toute espérance semblait perdue. Comme le cerf qui brame auprès des cours d'eau, ainsi notre âme crie pour goûter à nouveau au doux courant de ta miséricorde dans chaque recoin de nos vies. Déverse ta miséricorde comme une pluie précoce et tardive sur nos familles, nos ministères, nos finances, notre santé. Comme Naomi qui a vu sa vie restaurée par ta compassion, comme Job qui a contemplé ta bonté après l'épreuve, nous croyons que ta miséricorde nous atteindra et nous soutiendra dans chaque sphère de besoin. Ta parole déclare que ta miséricorde est meilleure que la vie, et dans cette vérité, nous fondons notre espérance. Que ta miséricorde nous précède comme une armure et nous suive comme un manteau de protection tous les jours de notre vie. Comme Moïse, qui vit ta gloire passer en proclamant ton nom de miséricorde, nous désirons expérimenter la plénitude de ta compassion, renouvelée chaque matin. Dans ta miséricorde, restaure ce qui a été perdu, soigne ce qui est blessé, relève ce qui est tombé et renouvelle ce qui est épuisé. Que ta miséricorde soit le fondement sur lequel nous bâtissons chaque aspect de notre existence. Dieu Tout-Puissant, toi qui as ouvert la mer Rouge, nourri des milliers avec 5 pains et 2 poissons, et ressuscité Lazare d'entre les morts, nous t'invoquons en cette heure sainte, reconnaissant que tu es encore aujourd'hui le Dieu des miracles. Ta parole nous rappelle que tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement, et qu'il n'y a rien d'impossible pour toi. Ce matin, nous choisissons de croire au-delà du naturel, car nous savons que tu prends plaisir à faire des merveilles au sein de ton peuple. Comme Moïse devant le buisson ardent, nous ôtons nos chaussures sur cette terre sainte, attendant de voir ta gloire se manifester. Nous nous souvenons des grands miracles que tu as accomplis dans les Écritures, non comme de simples récits anciens, mais comme témoignages vivants de ta puissance toujours active. Tu as guéri les malades, restauré les lépreux, donné la vue aux aveugles, fait marcher les boiteux et ressuscité les morts. Tu as multiplié l'huile de la veuve jusqu'à remplir tous ses récipients. Tu as arrêté la course du soleil pour permettre à Josué de terminer la victoire. Tu as transformé l'eau en vin aux noces de Cana. Avec la même foi, nous nous approchons de ta présence, croyant que ce que tu as fait autrefois, tu peux le faire aujourd'hui dans nos vies. Comme Josué devant le soleil de Gabaon et la lune d'Ajalon, nous nous apprêtons à parler avec autorité aux circonstances impossibles de nos vies. Comme Élie, qui pria et vit le feu descendre du ciel pour consumer le sacrifice, l'autel et même l'eau, nous croyons aux manifestations surnaturelles de ta puissance. Comme Daniel dans la fosse aux lions, nous déclarons ta protection divine sur nos vies. Ta puissance n'a pas faibli, ton bras n'est pas raccourci, et ta volonté de faire des miracles reste aussi active qu'auparavant. Père céleste, nous proclamons avec une sainte audace que nous croyons en tes promesses. Ta parole dit que nous ferons des œuvres encore plus grandes, car tu es allé vers le Père. Et nous saisissons cette vérité avec une faim ardente. Comme la femme atteinte d'une perte de sang, qui toucha le bord de ton vêtement et fut instantanément guérie, nous nous approchons en croyant qu'un seul contact avec ta puissance suffit à transformer toute situation. Comme l'aveugle Bartimée qui cria pour obtenir miséricorde jusqu'à recevoir son miracle, nous persévérons dans la prière jusqu'à voir ta gloire se manifester.
Nous déclarons des miracles dans le domaine familial, là où les relations brisées demandent une restauration surnaturelle. Comme tu as réconcilié Joseph avec ses frères après des années de séparation, nous croyons au miracle de réconciliation. Dans le domaine de la santé, là où les diagnostics semblent impossibles, comme tu as guéri Naaman de sa lèpre, nous croyons aux guérisons surnaturelles. Dans le domaine financier, où les dettes ressemblent à des montagnes inamovibles, comme tu as multiplié l'huile de la veuve, nous attendons ta provision miraculeuse. Comme le centurion qui crut à ta parole sans même exiger ta présence physique, nous déclarons que la distance n'est aucun obstacle à tes miracles. Nous croyons en des interventions divines dans les systèmes gouvernementaux, comme tu l'as fait avec le cœur du roi Cyrus. Nous attendons des transformations surnaturelles dans les circonstances adverses, comme tu as transformé la prison de Joseph en palais. Nous proclamons que les miracles ne sont pas des souvenirs du passé, mais une réalité présente pour ceux qui croient. Car tu as dit, tout est possible à celui qui croit. En cette heure puissante, nous nous emparons de chaque promesse miraculeuse de ta parole. Comme Abraham qui crut contre toute espérance et vit naître Isaac. Comme Anne qui persévéra dans la prière jusqu'à recevoir Samuel. Comme la Sunamite qui s'attacha au prophète jusqu'à voir son fils ressuscité. Ainsi, nous restons fermes dans l'attente de tes miracles. Que chaque témoignage de ta puissance surnaturelle soit une flamme d'espoir pour les autres, une démonstration vivante que tu es toujours le Dieu des merveilles. Ô Jéhovah Rapha, notre Dieu guérisseur, en cette heure sainte, nous déclarons avec foi que nous avons été guéris par ta main. Ta parole proclame avec force que tu es le Seigneur qui guérit toutes nos maladies, qui pardonne toutes nos iniquités, qui retire notre vie du gouffre, qui nous couronne de bonté et de miséricorde. Nous venons devant ta présence, reconnaissant que tout pouvoir, dans le ciel et sur la terre, t'a été donné, et que ce même pouvoir qui ressuscita Christ d'entre les morts vit en nous, par ton Saint-Esprit, vivifiant nos corps mortels. Nous déclarons la guérison sur chaque cellule de notre corps, sur chaque organe, sur chaque système. Comme le paralytique descendu par le toit, qui trouva la guérison complète dans ta présence. Comme la femme courbée, redressée après 18 années d'affliction. Comme l'aveugle qui retrouva la vue par ton toucher divin. Nous nous présentons devant toi avec une foi inébranlable. Ton pouvoir guérisseur coule comme un fleuve de vie, restaurant, renouvelant et revitalisant chaque zone détruite de notre être. Nous proclamons la vie sur les os desséchés. Comme dans la vision d'Ézéchiel, où l'esprit de vie entra en eux et ils se levèrent comme une puissante armée, nous proclamons la restauration des tissus blessés, le renouveau des forces épuisées et la régénération des organes affaiblis. Ta parole est une médecine pour tout notre être. Et dans cette parole, nous trouvons la promesse que tu prolongeras nos jours comme les jours du ciel sur la terre. Comme la femme atteinte d'un flux de sang qui toucha le bord de ton vêtement et fut instantanément guérie, ainsi nous croyons aux guérisons surnaturelles qui défient toute logique médicale. Père bien-aimé, nous prions aussi pour une guérison émotionnelle et mentale avec la même autorité. Nous déclarons la liberté face à toute dépression, comme tu as libéré Élie sous le genêt. Nous brisons toute anxiété et toute peur, comme tu as calmé la tempête pour tes disciples. Là où des blessures du passé subsistent, nous apportons ton baume guérisseur, comme tu as pansé les plaies de l'homme sur le chemin de Jéricho. Là où des traumatismes persistants demeurent, nous appliquons l'huile de ta présence guérissante. Là où règne la confusion mentale, nous proclamons ta paix qui dépasse toute compréhension, la même qui a gardé Paul dans la prison. Comme le roi Ézéchias qui cria devant toi et reçut 15 années supplémentaires de vie, comme Naaman qui se plongea dans le Jourdain et fut purifié de sa lèpre. Ainsi nous croyons que ton pouvoir de guérison touche chaque dimension de notre être. Ta guérison est intégrale, atteignant l'esprit, l'âme et le corps. Nous déclarons la restauration des cycles de sommeil perturbés, l'équilibre des systèmes hormonaux déréglés et le renforcement des systèmes immunitaires affaiblis. Ton pouvoir guérisseur ne connaît aucune limite, ne se soumet pas aux diagnostics terminaux et ne recule pas devant les pronostics les plus sombres. Au nom de Jésus, nous déclarons la guérison des maladies chroniques, comme tu as guéri la femme atteinte du flux de sang après 12 années de souffrance. Nous proclamons la restauration des troubles dégénératifs, comme tu as redonné la force à la main desséchée dans la synagogue. Nous proclamons la vie sur chaque cellule cancéreuse, comme tu as ramené à la vie la fille de Jaïro. Ton pouvoir de guérison transcende le temps et l'espace, comme lorsque tu as guéri l'enfant du noble par ta seule parole, sans être physiquement présent.
Nous établissons un environnement de foi et d'espérance surnaturelle, en nous rappelant que dans les jours de Jésus, tous ceux qui le touchaient étaient guéris. Nous déclarons que le pouvoir guérisseur qui coulait de ton vêtement dans les évangiles coule en ce moment même dans ce lieu. Comme Pierre dont l'ombre guérissait les malades, comme Paul dont les mouchoirs transmettaient ton pouvoir de guérison, nous croyons que ton onction thérapeutique se manifeste aujourd'hui de manière surnaturelle. Que chaque témoignage de guérison soit un signe de ton amour, une démonstration de ta puissance et une preuve vivante que tu es toujours Jéhovah Rapha, le Dieu qui nous guérit. Seigneur des armées, Dieu des combats, nous nous tenons devant toi en cette heure de puissance, en proclamant que nous sommes pleinement restaurés.